Horas madihita saluhudna tabara de marohata lau tumangihon hatani di pata martang yang mahita damini debatana sumurung sian saluhudna roha imana mangaramuti hati-hati duhut pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus tuhattai amin. Hurinehna holongan di bagasan guarni tuhatta Yesus Kristus tatangi homma hatani debata nagabe turpujamita di minggu tanggal 17 November tahun 2024 di Indonesia Evangelium Matius 24 mamuka sana apasiahon rudian 14 sohono maridok hatani tuhatta dongi pasahaton na mahamu tuhapor suhon pola poson daruhamu gabe hoso mandi bangsu saluhut nahamu ala guarhu jadi torok matargasi ditiki gaya masih jihian jala masih hoso mama dongi hehe malan parurirang pergagap mangaliluhon torok jolma jadi ala nalam rarat nasu uhum lam tunggalina maha holongon neruha di solma gudangan ala namanahan rodi ujung ido paluonna las barita honot todo barita naulion natari ko tuhara jauni dilihat portibion lama kadede kosa tu saluhut bangso dukpei asaro ujungna ido sahatna damang denang nehna holongan di bagasan guarne tuhatta Yesus Kristus saluhut narun di tuang-tuangan ihasyanganon nalosal pudu sudinai dangaron namarotong di portibion sudite hei naik kumarujung do jalan ujung ni saluhut nai di guari mai ajal ni hasyangan torok do aka ugamu di portibion nama kaporsya taringo tu ajal ni portibi manang kiamat jala las di haporsya do desi taringo turagam niak kanan yang masa di haroro ni ajal ni portibion jala terlomba di hita halak Kristen tahaporsya do haroro ni tuhatta Yesus ima diare na parpudi lamang humi saluhut akasol mana mangulu na mati ya kana berdosa hona huma tuai paru humani alia kana porsia bongot matu surga hasonangani ima langit doho tano ne baru totu sulidu hita makiri masa bongot tu surga hasonangani holani dang tabuto sari hari do haroni ajal ni hasyanganon narekosi patopot taima setia mahita maka percaya Tuhan Yesus Kristus toktong mahita manahan sahat rodi ujungna hamu kadungan na hinahulungan di bagasan guarni tuhatta Yesus ia terpujamita di bagasa serarion iman naman naringoti pangajarion di Tuhan Yesus di dulu jetun uju pasahaton pangajaron na iba na tuak kasisyan na iman naman naringoti are na parpurii hukum merturu-turu bay tuharon ni Kristus diare na parpurii marmula duwi sanragam ni pangatusion ng paridaan di sasiyan tarengo tu bagas curon di patan atung mace uli alai tarsokot na sida ujudido tu hate tu na sida na kumagargar do musei di sada pertikyan takas di boto na sida do pabua paduhan itu hatta Yesus desi na berturu-turu mai tu haroro ni ajal di hasyanganon di bahini macai si holdorohan esesiani uboto taringot tu akanan yang masai jalan uju mengajari tu hatta Yesus las disukun nasi dem tu hattai sadi hari mai masa hawa kadongan di paturang Tuhan Yesus tu ia kana masa detik dapat pudui di julani domar hitragam niak kana masa di hasusaan pangasupion na ragam niak kahaliduan na bedahin niak parpuda haliduan tu kana porsiai tunggudang duragam niak ka haporsuhon naikon ayon niak kana porsia diare na parpudi marruam maka zolma na makke gor ni Tuhan Yesus jala maddo diri na domesiasi
jala torok do halak na de pau toto na sida diuji las masa do barita tadi untuk porang bangso marloho bangso jala harajau marlohon harajau masa mahali potir masa malalo diragam nyaka luat ali di tu hatta Yesus tu dadai perjungan ni ajal di hasyanganon gari ada teh di dui permulaan ni babibion dia kanan yang masa hamba kadungan saporsiaon sian turpukon nang itu terdesia ada dua rumang ni setahun yang masa na berjulu ima setahun ni perdagikon ima dia hama seni hapor suhon na pola do poson na kana porse jadi dia hosomi ala guarni Kristusi buita do porro hatta songo dia hacit ni setahun ni jalan saja tongna nunga masa sentik kini aka apostel jalan song ni dotong masa satu pertikia sunengon mamukka sen hajon jongan di hurena porjuli nunga tong maca torop si hutton Kristus naikon pola gay mati martir arani haporosyon na di bagasan guarni Tuhan Yesus aku ni mesti hamo kadongan arong do mesti barita nama dok ia akan aporosiai adopan na do pangalilion jala honaragam niya kapangasyo do nasida polam bahin nasida gaya mapiar alaya songone didok ni Tuhan Yesus dia sapului jadi torok matargas ditiki gabi masih jihian jala masih hoso mama asa pangalahoy bui masa ani biar niro harwe mabiar sotung awan hosa ibana idu mabahin gabi torop na tergasip duji de tadi kung Kristusi dang dia hapur syaibe hitar honni biarna na badua hunima si taonon partudion hama korongan ditiki marwado akapawira pergagap labang azar hon ragam nipura na sitong asalam gudang akazolma na sepur syaibe Tuhan Yesus diujui torok doa kapar puda haliduon nama mudahon pangajarion na maralo tuah Kristenon ujungna lamar tibura maha jahaton gebe torok maharak na solo maka holongi dongan na zolma ara nunga ngali horong ni rohai tung torok do tahe gay masih bahil lo nabi jolmai ara dangarong be horong ni roha hama kadungan saprosiaon ia unuk ni kanan yang masa didik dapat budi ima di haruan ni ragam niaka paro kilo bolon naikon ayam ni akan aprosyai hidar hon ni haprosyon na di bagasan Kristus Tuhatai totudang arong hita na makalomohon ragam niaka sitanoni alai marhiti ragam niaka maloni ditugu-tugu jadi pengok du hita saluhud na asa totok hita satia makaposi Tuhan Yesus unang hol suak kita dito nga tawangan yang ulut tom tumpe gudang ragam niya kamolon na buhay masa ale ingot ma maroton lutu hatay madungani hita mamasu-masu hita labang rubi ragam niya kamolon ni di bahani sutong tergasip hita sutong gabita dari kutu hatay sutong madipil hita siyan hasit tongani hamwa karungan sa porsyaon gabi sa halak na porsya na marjitutu mangihutton Kristus di bagasang guluna dada sada ulaun natung maceniangi alaya di hari kotodo sada parangi na marjitutu uhud di bagasa bulu siroha mangihutton tuhatay idu bahadi do dia 10 tuli alaya manang isi na manahan ro di ujungna maluadui hama karungan ia paduhan hata manahan marharwad dusan hata gurik hipu menas namar lapatan sabar manang manahan sahat rudi ujungna tutu disi ditaya tu hita gar persada-sada asa baget ro hatta mangadupi jalan bertidak kana masai sutung gapitalu hita binahen ni pangasubion ya kaparjahati dongar sapursiaon nunga tung macatakas saut akan masa sokona ini dok ni Tuhan Yesus di pertikian diujui
Jadi pertika sunai ngope tahilala duraga miakana masa songo tadda ni haroroni ada berpudi ala songo na itu hatta Yesus naik ko taulahuddo sada parangi nasatia marudo punibana sutung dililiuhon halak kita jale ko manahan do hita saharo di ujungna asa malua hita hama kadungan naing do takas ra jumatta yang ulutta di haji yang arun terus di songon dapat paho paraluan di bahini ikum bersiadu du hita asa bui hita marhamonangan di tongah-tongah ni paraluane sotung talu hita di bahini buhano asa bui hita marhamonangan alus neima ikut totong do hita satia makaposi tuhatta Yesus Kristus unang ganggu hatta desi mulutung pero ragam niaka hamaolon nang ragam niaka pangajari pergagap na nang mangaluh kita totong mahita menjaga dirita tabangida magugo sa tuhatay asang unang madabu hita tu bagasa panguncunan marsyoho mahita di bagasan guhar ni tuhatta Yesus asa totong diramoti hita didongani hita maka manakor ragam na kawaraluan namar perdemuan diaka hapur siya tagano hama karungan dito nga ni hariuta paimahon hararoni Kristusi totudang jadi mahombuti hita alay katotong do hita setia mardongan hirasiruha mangular ragam niaka siulota debutusi dung do hadi do simatulutar paduhan na songonon morutumpe huboto marsugot rua asal di portipion ala yang guau sadarion tong do suanuku sakapuna hau lamatanna mananga hape nabu taulahon badoh dingkan basangat di warne Tuhani jala parohon lasiruha ding uluton unang rupani gabi olu hita di lidun halak asa unang gabi taulahon ragam na kaulahon na asing ia soholan ruhut ni ula partodion holan ala na paimahon ari na parpuri asa deson hawa kadongan nang takas tapeo nak pero ragam niak kahamauron na jujub mabibiyari roha na pikirata alay neng mahita totong barhera si roha mangarubi sa luhut te sutunggang guru hatta di padongan yon ni Tuhani ay itong nasa dari konon daru hita mangarubi ragam na kahamauron na masa di baga seperti kian di hari-hari na berpurion atong songo sitong na halak Kristen na porosya di bagasan Kristusi hita malah si roha mahita mamiop haluawa na panatongon na di ganup halak na satia mangihut to ni bana tapi ok mahatan itu hatta na mangajari hita natal sudah di pangokabong pindudua ayat 10b hidok disi saya berjumaho rasi rasa mati dongi lehonokku matuho tupal hanguluani amin martang yang mahita ali Tuhan di pada Jehovah satotong madongani hami di bagasan todimi asa hiras rohanami mardongan hasatiau lahu maima di hararom di harana barpuri ay di bagasan guar munasun badia itu Jepang nami hanguluan na panotong asimaroham di hami amin.